Anhte ngwipyaw ai hkinghkawng rai ga nna jawng nan tsun yu ai. Anhte hkring mi laman hta Karai Kasang a mungga hta e anhte zawn n tsam la ga. Mungkan hta lai wa sai Zaban 16 hta e hta e nga ra ai ga langai mi nga ai. Ndai gaw, anhte Charles Darwin a theory rai nga ai, evolution theory rai nga ai. Mungkan hta e grai n-gun ja ai ni sha asak hkrung ai ni, hpaji rawng ai ni sha mung asak galai shai wa ai manawt dingtsawt hta e, galai shai lu ai ni gaw asak hkrung nga nga ai, nga tsun. Dai ni, anhte hkrung byin na matu daking nga ai, ngu ai lam hpe e, tsun ai lam rai nga ai. Dai hpe e, anhte shara shagu hta e, tawng n jai lang ai, la lam rai nga ai. Kawng Kungdawn laika daw kaba 90 hte e 100 gaw, anhte Mawshe a akyu hpyi ai ga hte Mawshe a shagawp ai chyum laika rai nga ai. Dai hta e kaning nga ta nga yang gaw, Mawshe gaw htani htana grin nga ai Karai Kasang hte shingdaw yang, dai ni anhte shinggyim a asak hkrung hkawm sa lam gaw, grai wa kadun da nga ai, ngu hpe e tsun ai. 90 lang na Shakawn Kungdawn kaji 4 hta, rai sa, na a man e shaning hkying mi gaw, mani lai wa sai nhtoi hte shana na ladaw zawn rai nga ai. Rai kadun da, anhte asak hkrung hkawm nga ai. Anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 5, 1 kaw na 20 kaw yu shaloi, anhte lai wa sai ningpawt ninghpang hkying ten i Adam a prat hta gaw anhte shinggyim asak hkrun lam gaw jahku tsa jan ai, jahku tsa e 62 ram nga ai, nga tsun. Rai timung, ya ndai Mawshe a grai shakawn ai akyu hpyi ga hta e, shinggyim masha asak 70 jan hte 80 re, nga na tsun. 70 jan hte 80 re, nga na tsun. Ngu na mung, anhte chyum mungga kaw yu shaloi, Petru a shagun dat ai laika 2, daw kaba 3 kaji 8 hta yu shaloi, hpa gaw, hkying mi gaw, lani mi zawn e, tsun yu gaw, dai ni anhte asak hkrung ai ngu ai nhtoi, asak e aprat ningnan gaw, anhte Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang jaw ya lu ai lam re ngu hpe e, yu yu ai. Dai majaw, 90 lang na Shakawn Kungdawn hta e, kaji 12 hta hpa baw nga, tsun nga ta nga, Mawshe a akyu hpyi ai ga, anhte gaw myit hpaji lu la hkra, anhte a nhtoi chye hti lu na sharin ya mi. Anhte gaw myit hpaji lu la hkra, anhte a nhtoi chye hti lu na matu sharin ya mi, nga tsun ai. Dai ni anhte hkinghkawng a 16 kaw na hkinghkawng a hpun ngu de shang wa lu ai ndai gaw, anhte a nhtoi ningnan hpe e chye hti lu na matu Karai Kasang gaw anhte hpe e ningnan shabyin ya sai, asak hkrung hkawm sa lam ningnan jaw nga sai, ngu hpe myit dum chyeju shakawn na lam nga ai. Anhte lai wa sai hkinghkawng 16 hta yu ai shaloi, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte nhpung nhpawng hta, anhte makau mabyin hta, anhte hpe shakam kau da ni nga, shakam kau da ni nga ai, mai mat ai ni nga ai. Dai ni anhte 16 kaw bai htang dat yang, kabu ai ten nga, pyaw ai ten nga, anhte hka hkungga tsun ai nyem dat jaw dat ai ten nga, ten shagu n mani lu ai ten nga, kalang na myit kahpra ai ten nga, law law gaw anhte lai wa saga ai. Dai majaw, 90 lang na Shakawn Kungdawn hta Mawshe a akyu hpyi ga, shi a shagawp ga tawn da ai mu ga hta gaw, myit hpaji lu da hkra, anhte nhtoi hpe chye hti lu na, sharin ya mi, sharin ya mi. Dai majaw, 118 lang na Shakawn Kungdawn, 23 hte 24 hta hpa baw tsun da ta nga, Yehowa majaw byin nga ai mauhpa amu a matu, Yehowa tawn da ai nhtoi hta anhte kabu nna awng nga ga. Yehowa a majaw byin nga ai mauhpa amu a matu, Yehowa tawn da ai nhtoi hta anhte ni kabu awng nga ga. Kasang gaw ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang re. Dai ni anhte shaning ningnan de shang wa lu ai ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe ahkaw ahkang jaw ai re. Karai Kasang anhte hpe shagying shadan ai lam rai nga. Yet tsun ai hpa, anhte n-gun ja na n re i? Anhte n-gun ja na n re. Anhte grai de na hpaji lawm na n re. Anhte hkum hpe anhte grai na lu hku na n re. Anhte wa grai wa ndai du hkra ladaw hte, anhte grai wa htup n chye hkra, anhte grai wa tinang a nyan hta e, dai ni anhte hkawm lu nna shaning ningnan ya du de wa n re ngu hpe, dai ni anhte dum shakawn lu na lam rai nga ai. Dai majaw, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, kaji 5, 17 hta e, Yesu Hkristu a ntsa tut pru nga ai hpe mungga hta mu lu ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, kaji, daw kaba 5, kaji 17 hta, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan rai wa ai. Matut nna, dum taw langai kaw hti na re, ndai gaw, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5, 1 kaw na 3, 5 hpe hti na, ndai mung, anhte myit mada lam hpe tsun nga ai. Anhte Yesu Hkristu hta galoi mung anhte ningnan myit mada let hkawm ga, ngu ai hpe e, Roma ni kaw shagun dat ai laika hta e kasa Pawlu n-gun atsam jaw nga ai. Shing rai, kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte Karai Kasang hte mahku mara rai ga ai. Yesu a gawk e mung, ya lu la saga ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, dai myit mada ai chyawm gaw, kaya kahpa jahkrum mi ai n rai. Kaning rai nme law, anhte hpe jaw da sai Chyoi pra ai Wenyi e, Karai Kasang a tsawra ai myit, anhte a kraw lawang hta e du bang ya mi ai. Yesu Hkristu shagying shadan nga ai hpe kasa Pawlu tsun ai re. Yesu a asak hkrung hkam sa lam kaw lu shaloi, anhte Luka laika daw kaba 1, daw kaba 5 kaji 1 kaw na 7 kaw hti yu shaloi, Genesaret ngu ai, anhte hka e ya anhte Galile nawng rai nga, dai kaw Yesu lai wa shaloi, ndai li lahkawng sek nga ai, dai shaloi Yesu gaw lai wa chye ai hta, wa hpe e kabu gara shiga hkaw na matu, dai li hpe e hkang hpyi ai. Dai li lang na matu, dai hka htinggaw nna chyeju nawt sit nna, shawa hpe ndai mungga kabu gara shiga hkaw na matu hkang hpyi ai. Dai shaloi shana tup nga hkan ai, anhte n lu ai, Simun Petru gaw rawt singgaw kashin nga ai, kashin nga ai. Yesu hkang hpyi shaloi, shi dai hpe shi jaw ai. Dai shaloi Yesu gaw dai kaw shang nna, mungga htawn ai. Htawn ai hpang, Yesu hpa baw tsun ai ta? Hka sung ai de sit u, nga tsun ai. Kaja wa hka sung ai de sit ai shaloi, hpa baw mu lu ta, nga gaw, li lahkawng yan lup wa magang hkra hpring kabrat wu ai. Dan bai hti yu shaloi, kaga masha ni hpe naw, ndai nga nau law wa ai re majaw, anhte bai lu rim ai nga nau law wa ai re majaw, dingsi na shaga la ra ai, ngai lup wa maga re. Dai majaw, n-gun atsam jawm la na matu gaw, anhte 2020 hta e, anhte jawn ai li hta e, Yesu hpe jashawn ga, Yesu hpe e saw bang ga, Yesu gaw shang na matu, anhte hpe tsun nga ai, anhte hpe tsun nga ai. Yesu a hkang hpyi ai, dai li hpe ngai lang na, jawn na, hkang hpyi ai. Anhte 2020 ning gaw, anhte hkawm sa na hta e Yesu hpe e anhte shaga bang ga. Langai mi gaw, Mahte kabu gara shiga ai wa, daw kaba 21 kaji 1 kaw na 11 kaw hti yu shaloi, hpa baw lam kau mat ta, nga yang gaw, Yerusalem mare de Yesu Hkristu shang wa na shaloi, lawze, kasha hte lawze kanu hpe e sa la shangun ai. Shi a sakye lahkawng hpe dat na sa la shangun ai. Madu ra ai da, nga sa la shangun ai. Ndai Tsanlun kaw na, bum kaw na yu wa yang, dai mare kaw e dum na nga ai. Myihtoi ga gaw hpring tsup nga ai. Dai lawze kanu hte lawze kasha hpe e dun da kaw na la nna, jawn na, Yerusalem mare hte e awng madang a lam jawn shang wa ai, jawn shang wa ai. Dai majaw, 2020 ning gaw, anhte Yesu jawn hkam ai, Kalang gaw anhte n hkam ai, Yesu jawn hkam ai lawze, dai ni lam hku, dai ni anhte shakut ra ai, jawn hkam ra, Yesu jawn hkam ai. Dai she hpawng dang lam lu na re, ngu na mung, n-gun ntsa n jaw ai. Jahtum na gaw, Marku, kabu gara shiga laika, Marku daw kaba 4, kaji 35, 41 hta hpa baw lam lawm ai ta, ngai gaw, Yesu Hkristu hte shi a sape ni, ndai Galile galu htum ai, myit mada magum galu htum ai. Dai shaloi Yesu gaw li n mai hta shi yup nga ai, galen nga ai da. Dai shaloi shi sape ni hte, Madu e, anhte mat mat na nang n tsang ai ni? Nga ai. Dai laru hpe daru kau ai, dai laru gaw, nbung laru gaw num mat ai. Chyum myu gaw, dai ni anhte sak hkrung hkam sa lam hta e, anhte lai wa sai hkying hkawng a 19, amyu myu anhte pyaw ai ten nga ai, hkrit lut ai ten nga ai, amyu myu hte, ya du na hkying hkawng a hkawn, hpa baw rai na, challenge rai na, teng hku law law rai. Ngai ma n lu tsun ai, timung ahkyak ga hkawt ra ai. Dai ni anhte gara hku mi hkrum wa timung, anhte langai hkrai, anhte hkawm na, anhte a li hta e, anhte hka li hta e, Yesu lawm ai, Yesu lawm ai. Chyum myu gaw, machyi makaw hkrum wa ai ten rai hta, rai timung, dai ni anhte agung alawng gaw amyu myu re ai, agung alawng gaw amyu myu re ai, myit kraw lawang kaw na byin wa agung alawng amyu myu re ai timung, dai ni anhte sazing kau lu na matu, anhte a li ga nna, 2020 ning de lu shang wa ai, shaning nnan hta e, shaning nnan mungga hku na, Karai Kasang a mungga hpe n chye n taw mi, gaw tsun ai, yawng a ntsa Karai Kasang kaw na mungga siu sa lu ga u ga.